Bi-nabi urusan aghâma, nèng yâ adâ'. Bi-nabi urusan pribadi, la ngalaèn. Karna la ngalaèn, engko' menurut Nabi, mon urusan pribadi. "Laisa syadidu bis-sur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Nèka engko' mon è dâlem urusan pribadi. Orèng sè engko' panèka bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng, tapè orèng sè kowat ngampet peggel. Arèya, ngampet peggel nèng, ya Allah, ango' ngampetta cinta dan rindu. Amo' germo' dâna. Sampèyan sanggup tatemmo bân maduna? Mara ngabâs ka Musleh. Sanggup sampèyan tatemmo bân madu? Ta' sanggup? Iyâ, iyâ, Cep. Ghâna lèrèk, Pak. Mangkana loncan. Ta' bisa, jâ. Ghulâ makè bânnè rèng binè' bisa nebbhâk. Anapa? Karena Allah tidak menciptakan dua hati dalam satu tubuh. Kèng mon pas bâdâ orèng sè lega atè, tu kèng èghâghâbây dhâri napa atèna? Ma' anu rowa rèken, ma' bisa rowa. Dhâddhi can ghulâ manusia luar biasa ghânèka. Apa ta' tèngghi, yo? Sampèyan manusia luar biasa napa sè biasa? Huh?